Nokchibo. Na·ade, me·asade, angni namchikgipade disturb ka·engasa. Uchi hostel-rango dongoba, gipinrangko bingbing bangbang nikerang an·tangni poraiako nosto ka·nabe. Na·a an·tangni poraiako gamchate ra·bo. Gisik nange poraigniko. Bachi ia? O, ia namchikgipako hostel-china rimangachim. Da·ora mija chutina re·baa. Jok, noko jamo kam jam bang·ani gimin okamata. Da·ora matchote mina hostel-chi rimange donpilengachim. Na·ara bachi aisa? O, angade ia rorame robasa ianona. Rorame roba? Uwe, uwe. Samingbarang ade sakobarang nichakema nicha? Nichakade dongja. Nichakade dongja. Hai dukode, angming roa gita na·a arikgenkonde. Nai man·aigenba, re·na. Hai duda. Rorame roa gita tango angaba, i·kapilo aksan ong·gen ro. Uwe, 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 uwe. O, roaengasa. Ua gari. Sini mana uchi gari ana masuk gari sabta nasa. O, ian. Mijao kam bang·ana nokona okameta. Na, okametana, ipai manara da·ora kamrangara ringjajok, nokora. Na, hostel-chinan dile donangpile aro. Kam poraina, ara, da·ora bachi angisa. Angaba poraina. O. Na, chuti man·ama, ba? Mija ba·ma chari bara. O. Ini mana? Da·ode rorame roenga. Bai. Iskachi roangisa, roaenga. Oi ba. Ama, ia kam sima chotke. Oi. Ia kuba. Mama kuba. Oi, no roe dongako. Anga saksan ko. Sakna arakemia. Ni dapa chonengaba. O, namai bera. Na·ba re·gen? Anga re·angjokon. Na. Na·si iang chimaibo, ne? Hai, ta·rakkuda. O, hai, kuba. Ta·rakku mai dake. Bachinisa? Roramaisa. Aba, nokchi kna. Nokchi? O, indi mana nang·chi mingsa sing·a sikengchim. Maiko? Maman nanggenma. Angade maman nanggen, mama ra·den hamo. Mijao ua na·songni hostel dilang, hostel-chi dilang, bakro sokki dilangha. Am, dilanghaba. O, mamakpasi dilanga angade, ramao nikisa. O, apsan re·baasamo. Oe, re·baasaba. Indake ong·ode, nang·o ripeng ro, chinga chikani ma·de ma·sia. Indoba phone number-rang donggenma? Am, phone number dongaba? Yo, tang sang ba. Iba mama gipana anga bi·rikani agana bero. Amo ong·aigen, ong·aigen, anga number donangna man·aigen ba ia. 94 94 36 36 33 33 57 57 48. 48. Ong·ahama konba? Ong·ahaba. Ka·atenibo? Ama, ka·ateniana ja·mano ne. De, mitelan dakode. Amde, amre no? Ka·atenisrang nok. Hello. Na·a Silkamchima? Oe, angara mijao nang·ko hostel-chi dilango nikrikgipara Rakhamara. O, de. Oe, anga Silkamchiba. Na·a Rakhama? O, man·aigenba? Indike, angara hostel-ode ong·jaha, indike nok bararang ra·e dongenga. Indike, maibarango ronarang i·babo. Indakode ong·aigen. Na·a somoirang free ong·a ong·ode. Neng·nikanirang dongja ong·ode indakode. Nalan tamo, 4 baji dakarang na·a re·na jokgen. O, de, indakode. Anga ua maibao sing·sugen ne. Ua mijao nang·ko nikrikgipa Samba. Uno anga sing·sugen ne. Indakode re·babo. Jekoba golpona ne. Hello. Oh, anga ia rong·teo asonge dongenga, aibabo. Ianona. Ta·rakbabo ne. Somairang dongja. Ta·rake re·na nangpilaigen. Ian konde. Nang·an? Oe, angan, ibabo. Ino sensoa? Oe. Ianona asonge rona namaiba. Ara 11 class-o poraienga? Maiba, oe, nike, maibarangode, hostel-ode dongjaha. Maiba nokosa dongaenga. Angaba mikkang bilsi matchotna am·engaha. Oh. Indakemina, nang·ma nang·pade dongkuengama? Donga. Angara babade dongjaha, a·isan donga. Indakemina neng·nikanirang na·ara gipinko mikcha·a, ka·saa dakarang dongama dongja? Oh, da·on dipatde dongjaba. Ode, angade mijao nang·ko nikrikaonin nang·ara maiba dake dingtangmancha ka·sanapgrikaro inesa anga ra·chakna amgenchim ong·a ong·gende. Ra·chakchina inesa angade nang·nade phone ka·e nia. Gimin, ara gipinkode mikcharangde dongjakonba? Dongja angaba. Oh, gimin mijao nikrikon angaba nang·nan gisikrangkode on·manaha. Gimin ara sia sija na·an angkora na·ara ra·gen ine maibengama? Oe, mandeni janggi tangao. Sia sija na·an jora ripeng ra·an gipade sia sija na·an ra·a na·a. Kakket ka·sagenchim ong·ode angade neng·nikani dongja indiba angko, anga poraiarangko matchotchengna angko sengkubo. Indakemina nang·ni mama ma·angrangna nang·na aro ripengskangnaba aganpilabene. Ai, mama ma·ang seng·miako da·ora. Hai. Ai, Silkamchi, na·a rakchikenga inora? Poraiatna donora. Ia, ia, ia dongchikenga. Sosera. Ia, Rakkam. Rakkam? Oe. Banoni Rakkam sera. Ma mijao, uano ramao nikanggipa. Oe. Aia, de nama nampa, poraiatnani minara. Hostel-chi rimange donjok. Da·ode panti gronge rokansa nang·kode rimange dakjokde. Nang·ko anga namanaha, dal·e chu porai brangaroknisa anga alamala hostel-chiba donni minara dakchakna gita, dakchak knap knap chu·sokengarokni minara dakpajok. Da·ode panti mikchae ronaha nang·kode rimbajok. Nara mai dakesa bikora basakonisa gronga? Da·alsan. O, biaba rama gita re·baa, angaba rama gita re·baemina nisa golpo ka·e roengachim. Nara bikora mainasa porai mitingrangkora disturb ka·enga. Disturb ka·ade ong·ja, ong·ade. Na·a, nang·ni spek ganana, na·a ia jikko algina man·gni ka·donge na·a. Na·a nang·gita dakgipa me·asana angni namchikgipako on·ja mangja. Na·a gipinko sandiangode sandiangbo, ade on·na man·jawa. Hai, hai, nokchibo. Na·ade me·asade angni namchikgipade disturb ka·engasa. Hai, hai, baju, hai. Hai, hai. Je ong·oba mande skade chonkaia, mande skade aganaia. Ra·na kimna skangde darangkon mama ada namnikrangko ong·ja. Jebongbo anga angni miksongko chu·sokemana. Mande skani jeko on·oba saioba anga chakchiken an·tangni miksongo anga chu·soke poraia matchotsrange poraiagenok angaba.